Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di wan gaan bigi kuutu fu CARICOM o holi a ini Saanan a ini den ten di de a u fesi e kon, da Saanan e meke moiti fu seeka ala sani bun. Na so a ministeri fu doose kondee toli, Buitenlandse Zaken, nanga taa orga ete piki sama kon na a wan fu gi leli fu yeepi du a wooko, den kai den liaison officers. Ala anga ala na 63 sama den gi leli fu du a wooko ya. San den o go e du na te den sama o komoto a taa kondee kon na a kuutu, da na den sama ya o go e taki anga den sama de, tyai go miti a organisasi. Na so a minister fu doose kondee toli, Masa Albert Ramdin, tyai kon a fesi. A taki ala sani e waka enke fa a mu go. President Chandrika Persat Santokhi na tapu fodewooko 16 dei fu juni di pasa de, da a teke waka go na a se fu Paramaribo, na den peesi di sungu. A waka go luku den peesi yaso. A go luku fu di a wani sabi san na a problema meke den peesi e sungu èn san gaanlanti kan du fu yeepi a problema yaso. Na so gaanlanti e piki kondee. Wan pikinenge koor, dati na wan kulu di o singi, e teke seeka fu singi na a gaan bigi CARICOM kuutu di o holi a ini Saanan. A koor yaso, a kulu yaso, na den pikin fu den sama di e wooko na a ministeri fu doose kondee toli, Buitenlandse Zaken, na den de a ini. Na Misi Marilyn Malone, na en e train den fu kan singi a CARICOM singi enke fa a mu de. Na so gaanlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.